Querido, esta mañana llegó un paquete para ti. ¿Un paquete, sí? Sí, lo raro es que dice que tú mismo te lo envías. ¿De qué estás hablando? Fíjate, te lo dejé sobre la mesa. Ajá. Ya sé, segurito ni te acuerdas. Si estás viendo esto, es porque le pedí a unos amigos que dejaran pasar muchos años y me lo enviaran a mí. Es decir, a ti. ¡Y lo hicieron! Quería que recordaras lo feliz que fui cuando estaba en el campamento. Las cosas que hacíamos. Y cómo me divertía. ¿Cómo aprendí a hablar inglés? 1, 2, 3. ¡Qué fácil era! Y encima lo bien que la pasaba. ¡Este campamento es cool! Que recordarás los juegos. Las canciones. ¡Y los amigos! ¿Cómo no se me ocurrió antes? Querida. ¿Sí? Ya sé a qué campamento vamos a enviar a Daniel. ¡Genial! Are you ready to live an excellent summer? Yes, I know you do. Come to La Fogata!